Je Phuru Kebo Nono Ignore khaikai. Nung sak no kosto tongphano. O kokno nung bono puitu ta khairidi. Nung sudu siring khai tongdi. Bono bini tongmao no yakaridi. Bono saimaya khai tonidi. Nung bini bagay jesu kosto tongphano. Bini tongthani rogo tei bini tongmani rogbay nung. Bukhao kusaman tongphano. Bono ta phunukdi nung. Tangai hinmale nung bini ignore khaimani yagulobo. Nung bobai kok sanani saitok tongkhaile. Khwnadi ani khani khasugrok. Mungsa anggalak. Nini saitokmani yagulobo. Sudu nung se nini sak no. Te nini bukhano kosto riwi tongnai. Abono amo hailogi songtong hinui batamo khainai. Je jagao sudu nung simi no kosto mano. Kisa kai bai tongmani slaile. Waisa bai bai mano sao. Abono tei tamo kokno wansugui nasingui tong. Hwnkai abono please. Thangna si hwnkai ba. Thangna riti je thangnai no. Kebo no kuno phuru phano rombui tatoni di. Je borok khaya puitu nini hamjak mano. O bukhano amo hai borok rokni bagui ta narwkdi. Bono karui bo langma tong bele nini. Nung sudu omo rokno si khel khaidi. Tabuk teisa khaika hwnkai bo nono ignore. Abono ani khani khasuk. Nung bo bono thangna residi. Nung bo bono thangnani residi.